a me non mi dispiace proprio che è morto perché a me mi aveva promesso che mi aveva 5 mila euro appena muoreva un colpo di vento con veri bravi che piazza rom ma che è morto che mi ha porto il cuoco la fara non fa macchina a coppia nei sondaggi oggi mio simi ci troviamo sempre nella rubrica opinione e sondaggio secondo te fa meglio il cocco o la carne il cocco fa meglio il cocco o il pesce il cocco non a caso li vende il cocco com'è la voce del cocco chi non mangia il cocco bello non si alza più l'uccello che rinfrescante per le donne più e basta non si dico canta canta ragazzo se mi lasci non va la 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 cinque fette di cocco rinda a busto con l'acqua cocco be cocco be mangiate il cango tutta bronza sta faccia cocco be cocco be sito solo di scarfa e tiscard fa alle 3 mangiati il sto co che tu fare nee me mabè lascia sta sta frittat mangiate sta salata e n lagù tu tu arrivi mare e te si int�de pw nata cocco be cocco be quanta frutta e verdura che ha creato la natura, bastano fare le cocche, ci va bene le cliature, mangiate le stucco, coca bene, coca bene.